lotorizasion pou fer nou reynion isi dan lakour Plaza, malerezman, seki nou konstate ki, anmemtan, minisipalite Beau Bassin Rose Hill inn donn lotorizasion enn lot group pou fer aktivite isi dan lakour. Dezieman, nou osi konstate lapolis, nou dimann lotorizasion ziska 4 er, zot inn donn nou lotorizasion selman ziska 3 er. Trwazieman, MBC inn deside pou pa vinn kouver sa fonksion la zordi. Kouma nou apel sa? Se lademokrasi? Diktater. Eski mintnan nou, dan enn pei, nou pe lager pou enn koz ki konsern tou dimoun, indistinkteman? Delo li konsern tou dimoun. Labank Mondial dir ki an 2025, de tier lapopilasion pou viv dan enn sitiasion kot delo pou enn problem. Se poukwa Labank Mondial pe servi bann azan, pe servi bann vale dan boukou pei pou kapav fer miltinasional rantre e vinn kontrol delo. Kan delo ogmante, bwason gazez ogmante. Planter bizin delo pou kapav aroze, pou gagn legim. Reperkision ogmantasion delo, li lor tou dimoun indistinkteman. Les mo dir ki, o nivo laplatform, nou pou denons, nou pe denons li dayer zordi, latitid minisipalite Beau Bassin Rose Hill. Se bann sitadin dan sa lavil la ki pey pou tax. E boukou dimoun dan Beau Bassin Rose Hill ki prezan zordi. Donk, Beau Bassin Rose Hill, li pa propriete okenn parti politik. Se pou lepep sa. Kan lepep pe dimann permision pou anons ki li mekontan avek ladesizion bann lotorite pou al privatiz delo, zot ena enn responsabilite pou vinn donn nou permision kouma bizin. E remarke par deryer, partou inn barikade, inn met kadna partou. Samem ki ti apel enn moman done lamezon dipep. MBC, deziem zafer, li ena enn responsabilite parski tou dimoun pey tax. Tou dimoun pey fees MBC. Ou pa kapav swazir kan fer miting politik, gramatin tanto ou pase, ziska mem ou pas live, li pa normal sa. E samem ki apel lademokrasi. Samem ki apel enn lexanp de demokrasi an Afrik. Donk, bann kamarad, pou revenir avek nou sitiasion delo. Delo, ankor enn fwa, seki pe rod fer an se moman si, pe rod donn delo dan lame sekter prive atraver bann miltinasional. Dan lemond, ena zis trwa konpagni bann miltinasional ki pe kontrol delo. Dan tou pei kot zot finn rantre, pri delo finn ogmante. Gouvernman lav so lame, li vinn dir ki se sekter prive ki'nn ogmant sa. Kalite delo inn gate. Dan Lafrik di Sid, par exanp, delo, so kalite inn bese, kot bann dimoun inn koumans malad. 400% ogmantasion pri delo dan Lafrik di Sid avek privatizasion. Aster ou ena enn dimoun dan gouvernman pe vinn dir ou koumsa pou fer afermaz. Ouswa li vinn dir ou aster pou fer partner stratezik. Koumadir ou ena enn lakaz, ou ena enn fami ladan, li vinn dir ou koumsa, pran enn dimoun andeor vinn diriz ou lakaz. Me kouma apel sa? Ou pa pe konn diriz ou lakaz? Si gouvernman trouve ki zestion delo bizin les dan lame konpagni prive, me ou res zis pou dir gouvernman, parski Labank Mondial ki pe dikte politik dan boukou pei. Me lerla, ou bizin napa vot bann parlmanter, seki ou fer, ou al vot Labank Mondial pou diriz pei la. Si ou pa kapav diriz pei la, al privatiz gouvernman osi. Donk, bann kamarad, seki nou pe fer zordi, li pou enn koumansman, li pou enn debi. Nou koumans fer nou kanpagn depi kelke tan, me nou kapav dir ki ninport kisannla, ninport kisannla ki pou vinn tous delo, pou al privatiz delo, pou al donn sa lakonpagni prive miltinasional, li pou trouv sa platform la divan li. E nou ena avek nou bann sindika, nou ena avek nou sosiete sivil, nou ena avek nou la dimoun ki vinn la zordi, nou bien kontan sa gran group ki nou pe gagne devan nou la. La CIM, Avek, dan sa platform la, nou pran pozision depi lontan kont privatizasion. O non sa platform la, zordi nou finn zwenn pou nou kapav fer nou lavwa tande lor sa problem dilo, kot a tou pri, le minis des Utilités publiques oule fer tou pou privatiz sa. Alor ki latandans mondial pe retourn ver non-privatizasion, mem sa ki'nn privatize, le minis pe al dan sa direksion la. So Premie Minis inn vinn pran pozision kot so pres atase zordi dan radio, vinn dir li pran pozision kont privatizasion. Me bann kamarad, mo dir fer bien atansion avek saki Premie Minis pe dir, ki so 1er Me, ki so zordi. Kifer mo dir fer atansion? Ivan Collendavelloo, inn koumans koz privatizasion dan parlman an mars lane dernier. Li servi lemo privatizasion. Dan enn sesion parlmanter, li servi mo krwar 17 fwa lemo privatizasion. Lerla li dir, mo krwar, ena enn depite dan MSM, Jahangeer mo krwar, li dir partner stratezik. Me partner stratezik, li dir sa se pa privatizasion. Nou Premie Minis enn avoka, avoka politisien. Li kapav dir non a privatizasion, pli par divan, li vinn dir wi a partner stratezik. Le Premie Minis bizin vinn dir klerman, klerman pou tout lapopilasion, non a privatizasion, non a partner stratezik, non a fermaz e non a ogmantasion dilo. Parski rapel bien, ogmantasion dilo, li lie avek privatizasion. Labank Mondial dir zot ogmante avan, apre nou al dan partner stratezik. Mo pa pou koz lontan lor la. Mo pou koz, azout enn senp ti zafer ankor. Ogmantasion lesans, li lie avek sa. Parski tou sa bann ogmantasion la, zot lie avek proze metro ki pou kout boukou pli ser ki sa ki li koute. Tousala lie ansam ek so ogmantasion pri lesans. Zot pou bizin ramas larzan. Zot pou fer tou mwayin pou ramas larzan, parski metro finalman pou kout pli ser. Tousala lie ansam. Nou demann bann dimoun reflesi e sirtou ki klas ki li pli touse, bann dimoun ki oba de lesel, laklas mwayenn, mem dan laklas mwayenn pli ot, ena pe vinn pli pov. Tou sa bann la ki touse. Bann kamarad, nou reflesi bien, pas le mesaz, e taler nou ale avek manifestasion. Mersi.